ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taramna oksari mayangi mafamda khudol tamjanabagidamak ngasi Yaitambagi marisubu sarukto puduna laksari wari asi kari oirakpa kari thorakpa haibado hauzik mayam puna taminaraga khangminarasi Peter di masa ado thak thak niklabani adubu khulakpana kauthorakpa aduda thoktabadi yadbana mahak thorakli mamai adu miyam mang aduda nongkatpa ngamdi mahaki mawong aduda khunja khara amadi jingnaba phawbu yawnari matam aduda matamga thengsilakpaga numidangi pung mapal taraklabani akoiba aduda nong khakpa lawba kaya amasu adumak tawri khulakpa thangtena Peter bu yengna asumna hairi Peter nang aina hangadori basida asengba sumba adu khakta haigani aran asoi amata hairoi maya mamang asida thamoi sing hayu Peter ado handakti khumdaba yadabana khumai ai asengba asumba tang kitang haigani aran ba amata haijaroi adu khulakpana aibu kauthorakpasi kari maram laibaki thawdok asigi matangda aingonda thangtina amuk hairi karisu laiti ngarang laikhidaba Jimmy amadi Robert ki matangdani khulasida nakoi ahum khaktani tona tinana punbadi naha khaktagani makoi ani ga punbasi atei kana su punbanati maram asina nangonda wahangara hangadabani khulakpagi wahai adu tabada Peter adu lakak tawi khulakpana hairi Peter ngarang numidang thengaba matamda Jimmy ga Robert ka thokriba thawdoga sigi matangda nakna khangba khudingmak ado loinamak hayu Peter su khangli handakti losinba yaroi haiba losilurabadi pumnamak ado mangonda maran siraklagani haiba mahak su khangladuna asumna hairi khulgi miyamsu tabiyu yasingba sumbado loinamak haijagi haukjikti khunja sing adugi mafamda Peter na mahakna thengnakhiba thawdok sing adugi matangda loinamak tamli haukjikti khunja sing ado angakpa akiba haibado loinamak oiri khulakpa thangtesu kari haigadabano kari khumgadabano khumpham khangdi adabu khulgi miyam sing asi section phirep lauba amadi matungda amam athengda yumdagi mapal thoktanaba loinamak hairami asumna numit adumak haukri ahing aduma sangoi achauba aduda yarek nari khulakpa thangtigi masanupi Lucy ado matam pumnamakta masa adu tofak tofa ichan nungchuk nungjana thuna leiri mahaki ka adudagi karimata hendokti khulgi miyam punbadasu mahaki yaudi thangtian nungai thraduna Lucy gi mataroi ani amasu Lucy ga tumluro haithuna Lucy ga puna tumina halli ashomdana ahing asimaktada ahing gipung taramathoi taraklaba matam asi phawba Tolen ado tumba yadana thenglaba matam masida mapada sangliba lai asina kari tawrakpa asi haiduna kupsen senari mapa tumbungdi mauk sagum mama tharik thaga mamagi ka aduda adumak tumhalli adubu hoha hairka matamda khangnabagi-damak mahaki adumak phamung phamang aduda lighting khoiramnabagi-damak posai sing ado silangduna leiri mahaki ka aduda ahing isik hulakpaga oiri matam masida khangawdi Tolen hoigi mangol aduda karigumba arumba pot amana laimai aduda tarakpagumna dup lauba ahu makol ama taba horai khonjel asiki thangnaba mikuptana makhoi thongal aduda laikai aduda leiba huising adusu onjinna tuna kapna launabagi makhol kaya amasu taba horai tawrak iba matau sing asida Tolen su khangni ngasi ahing pung barogi pungpham asida karigumba amadi makhoigi imung asida soidana thoklagani haiba mahak su khangli Tolen ado famlambadagi fuk hawalai aduga mahagi kagi thongau adu tamna prap thuna yangna lai aduga kagi thongau adu hangtokli mapal lomda kari lei haiduna yengthorai adubu mapal dadi
ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ musi ꯉꯥꯜꯂꯕ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯗꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯒ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯑꯃ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯪꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯗꯔꯁꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯁꯤꯈꯩ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯏꯁꯤꯈꯩ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯃꯄꯥ ꯇꯨꯝꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯅ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯇꯨꯝꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯗꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯕꯥꯞꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯃꯄꯥ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯎꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯁꯤꯈꯩ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯇꯨꯝꯕꯨꯡ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯞꯇꯤꯡꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯤ ꯏꯁꯤꯈꯩ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯨꯝꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯨꯝꯕꯨꯡꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯗꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯥꯡꯂꯕ ꯇꯨꯝꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯂꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯤꯌꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯥꯡꯈꯩ ꯀꯞꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨꯡꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯄꯨꯔꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯡꯒꯠꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯔꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯅꯝꯍꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯝꯍꯠꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯛ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯒ ꯊꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗ
adumak tumlaga layrammi. Tolen aying asi tumba yada adumak nong ngankri. Nong ngalaklaba mama hawgalaklaba matam asida mahakti tumthakri. Tumbungni mahausagumna karimata hongdi imong asida kiningai oiraba thabak amatta haujikti tawraktri. Ngantana hawgatli yunggi thabak ingkhangsing ado suba nomba atay tawba yaba loinamak tawri. Adubu ganja hek thakpa chatpa adudi chathidri. Gyan taraklaba amagumna saduna layri. Mangonda sangliba fatraba but asina Tolen bu asengba tanja yengduna hatkadabagi koisen senaduna layri haibasi tharik thadi khangba natti. Mapuroiba gyan taraklaba sida mahakidi harauba haibada oikhri. Ayuk angan basida mahok sagumna muzawga phaijawga su tumung hauba lai lambi dani. Phaijaw nga hairai. Hera mahak ngasidi mahak na ngambaga yaba natti chataba yabra yengba tabani. Makut khudang adu pairaga aigi haunabi laktana singbido tawgadabani. Hera muzaw na amuk hairai. Tawni nang tawni aidi talabani ko matu magi saktani. Amuk horen ko laktana singani kai haija sari. Nang natro nahan tumungna khongbal mapalda famlaga lairambada numit aduda ngasi lengba ngamkhibro. Oida padaba se yengo ai singbigi asorosro laktana singi makhoigi thongal asi phauba aina singthokadoini. Phaijawna amuk hairai. Yaroi aina singani. Asumna makhoi ani ado haina duna asumak lakpana tumbung hoigi yum yaurakli. Tumbungna ngantana haugatuna yotka paituna ingkholgi leibak ado tawraga layamba aduda makhoi ani ado pongak ngakri. Muzawna hairai. Kayo ngasidi thabakaji yamna phakibai wanine yotka pairatana kumsupa yot thengludraba nakhut aduna yot paibadu hainabrani. Tumbungdi karimata khumdi lepa leita leibak aduda adumak tawri. Phaijawna amuk hairai. Hera itaw angang nubigi thabag asida kanadabada yare lao. Ngarang ipal tomaldagi laurakpa hidak rasu lauraktuna lehorabani. Lao khara payusi. Lao ni asi haiduna tumungi khudang paiduna muzawna singi tawi. Phaijawsu singi haina changsilai. Ngasai ngai karimata khumlaktaba tumung ado handak mukti mamit mana ado ingang ngangbugumna phaijawda yengnaga akiba khonjel amada asumna hairai. Nathabaktuda yopaksin yalaura chalo changakanu. Aina tawba thabakta yeti khallabadi napunsido mangani hairai. Phaijaw adu khangpre khangna chongthorai. Muzaw adusu tuminna maklak adu thak niktuna lairi. As mata amani hi itaw sidi itaw tumbung mande da sidi. Itaw salawra silaw hoy lao. Muzaw su pakat poi ki boy maklak adu thak nikna makhoi ani adu tungda mangda thonga lomda chenthokri. Tumbung adu angakpa akiba khonjel amada ani ahum thokna makhoi bu yengduna asumna laurai. Matung manaw yumsida sangaklaba nakhoi animak hatkadabani khangu. Makhoi ani adu hanna yengamda kanna senkhri. Ngasaidagi tumbunggi nahanwaiga manadaba matau wangang sangang sing asi tharik thadi mangol adu de leptuna tari yengli. Masildana asumna soli. Kari matau no sidi nahanwaidi ganja thaktoi sendoita tawba mahaksi ngasi tawriba matau sibo aibo asi haiduna mapuroiba tumugi manak tamna prap changai. Aduga moi pabong kaurai. Tumbung mamai laithuraktuna mamit ngakseng ngangna sauna yenglamba ado maithong adu khangan hanjinkhri. Mamai adu mahaki nupi tharik thada onsilaklaga harau hairai. Kai haigi tharik thadi mapuroibigi mawongsi chingnaba amadi fauri. Adubu karimata khangdaba sathuna moi pabong ngasi ayuksi kari injang thongsigi moi pabongna kari chaningi. Tumung adu enchang hanglakpa aduda masil aduda yamna khaurangba pokpagumna
ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯈꯪꯖꯤꯟ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯏꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯣ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯂꯩ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯏꯁ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯍꯥꯛꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟꯉꯩ ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯂꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯛꯇꯕꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯏꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯕꯨꯡ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫